Of Jesus' love that sought me when I was lost in sin, of wondrous grace that brought me back to his fold again, of heights and depths of mercy, far deeper than the sea, and higher than the heavens, my theme shall ever be. Sweeter as the years go by, sweeter as the years go by, richer, fuller, deeper, Jesus' love is clearer. Sweeter as the years go by. He healed the broken-hearted and caused the blind to see, and stirred his great heart's yearnings in love for even me. God's wondrous love which led him from cross to suffer loss, to bear without a murmur the anguish of the cross, which saints redeemed in glory, let us our voices raise. Till heaven and earth re-echo with our Redeemer's praise. Muchas gracias. Ha sido el himno del coro. Gracias. El pastor expositor, pastor principal de este seminario, fundando la misión Buenas Nuevas. En el año 1976 había fundado el seminario y muchos ministros que han sido enviados están predicando el evangelio. Más de 200 misioneros han sido enviados en el mundo entero y en cada país de manera activa están realizando la obra del evangelio, como también se está formando muchos pastores y muchos están obteniendo el perdón del pecado, oyendo la palabra, teniendo la fe en el corazón, como nuevos siervos del evangelio. Espero que trabajen. Así vamos a presentarle al pastor Ock Soo Park. Nika. Estamos muy agradecidos porque por la gracia de Jesucristo podemos tener una reunión como esta. Durante varios años. Walja maranakawa Jesucristowa trabajawayi jiwasanakatakati. Qalltanpachaxa wali ch'amänwa, kunanis akaxa. Samkasisktansa ukhamjamänwa, ukat wal Diosax wal revistawapxitu graciapampi. Kunastixas predicayät ukhanakaxa, preparaskayät palabra ukhasa. Jesucristoxa waliraki gracia churawayitu. Jesucristoxa Diosan palabrapampankiw. Nayati Jesucristuriskayät ukhaxa. Wali dolorwa, walja dolor apaspachänwa kunastix Nicodemo kayät ukhax, Nicodemo. San Juan 3:1 uk thaqtañäni. Versículo 1-ta hasta 21-kamaw liytañäni. Mä jaqi Nicodemo sataw utjänxa, ukax yatichirïnwa. Akax arumaru juti, maestro, jumax Diosamta jutax maestrjam, yatichirjam. Janiw khitis jum uk lurkaspati, janitixa Diosaw ukankaspa ukax. Jesucristox sarakiw desierto, khititixa janiti naskan vueltatxa, janiw reino de Dios uñjkarakiniti. Nicodemox sarakiw, kunjamarak mä jaqist mantxaspasti jilïrïkansti, vueltat mantarakispa. Jesusax sarakiwa, khititix jan vueltat janchixpi, jan uksax ajayump naskan ukax janiw reino de Dios uñjkaniti. Khititix janchit naskixa janchiniw, ajayutxa ajayurakïniw. Jan sustjasimti ukax nasiñaxa wakisiwa. Thayaxt kawksats thuqt'aniw, aksat uksats, pero janiw, ukhamarakiw espiritut nasirix, ukhamarakiw. Kunjamas ukax lurasispaxa. Jesucristox sarakiw, jumax maestrostaxa, yatichiristax, ukat janit yatkta. Kuntixa, kunti uñjapxta ukrak parlapxta, jumax janiw testimonio katuqapkistata. Aunque aka cosa terrenal, kunjams jumanakax creepxasmax celestialanak parlapxista ukkhax. Janiw khitisa cielorux makatkiti, sino que aka Hijo del Hombre ukaw aka maqan. Moisesax saptarakiwa mä katariru ukwa uñjtaway. Khitinakatix jupanakar creepkatix jupanakax wiñay, wiñay jakañapataki. Jupax wal munasina aka mundonuxa, ukatwa mä yuqapara khithani, khitinakatix jupar creekani, ukax wiñay jakañapataki. Khitinakatixa Diosax khithanki yuqapar condenatakix, sinoxa jaqixa ukat qhispiyasitapataki. Khititixa qhispiyki, janiw condenatäkani, khititix janti condenakiti ukax. Khitinakatixa iyawsapki ukanakaruwa jupanakax ch'amara munapxäna, ukaruwa amapxäna. Khitinakatixa ch'amakanakxa katuqapxän, luzarux janiw aceptapkarakiti. Khitinakatixa luzanipkiwa, uka kunti lurki ukaxa qhanan lurapxi Diosäkana. Señores, yuspagarapxtwa, porque realizapxtanwa aka campaña. Janiw sum yatkti, pero qawqhapchi, pero waljakan alanakaw transmite aka campaña. Nayax sum yatwa, walja jaqinakaw ist'apxi aka conferencia. Janiw pastor uksupankakiti, sino akaxa Diosatwa parlirist ukawa. 2001-nxa, ukhax lurapxtwa mä organización IYF sat, uka organización lurapxtxa. Nayax sartwa Achinaru uka waynanakar predikiri. Uka aka waynanakaxa taqpach mundpachanxa. Jupanakaxa guiatapxiwa, pensamientonakapatapjamarawa guiatapxi. Pero kunawsatixa uñjtanxaxa, Efesios capítulo 2, mä fuerzaw utji ukaw guixa, uka potestad del aire satawa. Ukaw uñjtasi Efesios. Uka espíritu maligno, ukawa dirige taqi chuymanaka. Waynanakax jilapxiwa, uka deseo, placer, uka waynanakaru wali dirijawayi ukax. Jupa ukatwa llakisiñaruska liwnuqtapxi. Nayaxa kunastix yuqaxaru jilaykta ukaxa. Nayax pensayätu autocontrol yatisiñaw. Walja deseonakas utjarakiwa, wali codicianakas utjarakiwa. Kunjamsa ukarux controliristxa. Yuqaxax paqallqa maranïkän ukkhaxa, nayax wal pensayäta uka autocontrol yatichi. Papá, nayax caramel munta. Helado munaraktwa, nayax ya alaraptwa. Janiw walja gastkarakti. Uka wawanakax wali cuestawa manq't'asipki. Pero a veces janirakiw alarakti, kunats jan alktixa. Jupanakax yatiqañapxamawa autocontrol uk yatiñapxa. Jupanakax uka, papito, por favor, helado. Jani jichhürux janiwa. Papá. Tata Mestamu janiwa. Papá. Papá, tatapax janiw istamwa. Uka atiptañtakiwa, uka facilakwa formasi uka wawanakapatxa. 10 kus wawanaka mayki ukkhaxa. Nayax 10pach alañ munarakiristwa. Pero aka mundonxa, janiwa circulkit kunjamti munapki ukham. Kunastix umañ munki ukkhaxa, jichhax wawaskiwa, kunjamatixa autocontrolar yatichirist ukkhaxa. Ukawa wal guiaskänxa aka yuqaxaru. Mä urux realizaptantwa campamento mundial. Uka IYF ukana. Walja waynanakaw juti uka campamentoruxa. Uka músicas wali kusarakiwa. Uka IYF, ukawa realizaway canción de Coro Gracias. Uka coro Graciaxa mä panqariwa uka coro Graciaxa aka waynanakataki. Nayax charlak churawayta acerca del momento de corazón ukat parlaraktxa. Uka arumax tukuyapxtwa uka charlax. Ukhax saraktwa waynanakaruw saraktxa. Jumanakax celularanipxtati. Nanakax celularanipxta. Tukuyapxa aka charla ukhaxa. Jumanakax sarapxam mä k'uchuru ukat jumanakax jawsapxam tatanakamaru. Padre, Dios pagarapxsmawa. Ay, papá, jumax wali cosanak luraratax nanakataki, nanakax janiw sum yatipkti, pero ukhamak pasayapxtxa. Tatanakamar sapxam, Dios pagarapxam tatanakamaru. Tataxa janiw tatanïkit. Amigoxa janirakiw tatanïkit, ukat wali dificultaniw ukat. Nayax juma akakta ukat wali fuerzanitxa. Manakat asxarapxäta uk parlanxa. Uka, aka kukuna, uka kunasatixa, ukat sarawayapxi, taqi estudiantew mistuwapxi. Jupanakax alwaxa sartapxtwa, mä auto mantantanaway uka campamentoru. Ukax maqaqanawayiwa, uka caballerox sapxituwa, akankaskiwa phuchhaxa, phuchhaxa satawa Clara, ukampi jikisiñ munta. Uka campamento tukuyapxta ukaxa, mä reciso utjaskän ukhan, ukhaw anuncio lurapxta. Ukhan qunt'asipkayätwa. Ukha t'iskuniwa uka tawaquxa Clara sata. Papá, perdón. Naya wali mä error cometawayta, papá, perdóname. Tatapaxa qhumantawayi, phuchhapax qhumantarakiwa. Ukat jachapxiwa, jachapxiwa. Mä amigonänwa. Uka noviopawa six Clara, nayaxa may uñacht'ayañ munswa, mä cartera ist'ara. Uka Clarax sustjasiwa wali. Uka walja qullqinakaw utjänxa, uka 100 dólares. Kawkhats conseguita akxa. Janiw naya luntatankti. Chiquitukayät ukhat ahorrawaytxa. Kuntakis ahorratax. Nayax jumampiw sañ munta Canadá ukar. Jumax sañ muntati Canadá nayampi. Clarax wali kusistänwa. Na, sí, ukatwa sarapxänwa, panpachaniwa, aeropuertoru, khititi, ay, aviona saraway. Tatapax jutarakiwa aeropuertoru. Clara. Janiw uräkiti jichha sañam ukhax. Tukuyawayam universidad ukhatxa saraskasmawa. Anchhitaxa uka estudianatakiwa piensañamax ukham saw. Ukham wali explicaway tatapax. Uka Clarax wal sañ munaya nana Canadá ukarux. Ukat tatapana arupxa jaqtawayiwa, ukat sarawayxiwa Canadá ukaru. Canadá ukanxa wali kusistaw sarnaqaskänxa. Pero janiw ukham kusitakikipinïkänti. Walja qullqinïnwa. Qullqix janiw aumentkän, sino que redusxänwa. Unupampixa nuwasipxarakïnwa. Ah, claro. Jumax willtat alanarakta akxa. Say necesitapta. Ya necesitanpi, pero janiw walja qullqix utjkarakiti. Kuntakis akanak alanaktax. Kuntakisa qullq necesitantix, janinitixa qullq juntañasawa. Ya usañanakax qullqix usañatakiwa. Aunque janis taqiykixa. Uka choquenakaw wali nuwasxapxäna, ukat wali, wali incómodowxapxäna jupanakax paninix. Mä uruxa janiwa Claraxa siguiñ munxänti. Ukat wiltatwa avionar sarxatanwayxi, jutxänwa aka Méxicor. Tatapax yatïnwa, ukat purinxiwa aeropuertoru. Jupax uñjiwa tataparux, tatapäkaru t'iskuñ munänxa, pero yaqha lado chuymapax janiw tatapäkar qumatir jutkänti. Naya jaqtawaytwa, tataxana palabra jaqtawaytwa, naya desobedecewaytwa. Janiw kasuwaykti säna. Ukatwa wal llakisirakïnxa. T'iskuñ munän, pero janiwa nayax, janiw walkti sasaw sänxa. Yaqha salida uka mistunuwayxi, utapar kutt'anuwayxi. Tatapan mistuspan, juntuspan, walispanwa. Uka Clarax wali llakisitänwa, walja erroranakwa cometiwaytäna. Ukat janiw tataparu uñkatañs munxänti. Tatapasti sartapxänwa, ukaxa ikiñaskänwa. Uka walja urunakaw pasxänxa. Tatapampi yasta janiw sum parlañ purinxänti. Ukatxa campamentowa qallxi, ukharuw jupaw participawayaraki. Nayra arumaw jawsi, tataparu jawsi. Ukax sixa. Jichhüru jawsañaxa tataxaru. Kunasitix pastoraxa parlki uk luräxa. Papá, nayax Claratwa. Papá, disculpita, nayax janiwa lurkti. Pero nayaxa kustituwa, equivoquit sasañ. Ukatwa teléfonotak jawsansma, perdonitaya. Tatapasti. Janiwa uka arumax ikiñs purirkänti, kunasti alwa ukkhaxa. Tatapax janiwa aguantañ purirkänti, ukat purini, campamentonux purinirakiwa. Ay, papá, discúlpame, sasaw sarakit phuchhapax. Nayaxa wali malatwa. Naya sum lurañ munayät, pero janiwa lurkti, ukat perdonitay, sasaw sixa. Tatapampi, phuchhapampi jachapxarakiwa, qhumantasisa, Claras jacharakiwa. Ukkhawa mä familia juntutawapxa. Juntuñasaw Diosampi, wali sum parlt'asiña, ukat jiwasaxa, ukham chuymanakaw utji. Kunsa Diosax jiwasar mayistu. Wali cosanak lurayañ munistu. Walja dolaranaka pagayañ munapxta. Aunque vidasa entregasnax, esclavo yaqhancha. Janiw Diosax kuns maykistuti. Clarampi tatapampix mä chuymawa juntuna ukatwa wali sarnaqänxa. Diosampi jiwasampi uka fluiñapawa chuymax. Kunjamsa fluispaxa wali facilakiwa. Jiwasax ist'añasawa palabra de Dios, ukatxa katuqañasawa. Kunjams jiwasax entiendesnax palabra de Dios, ay walja. Jani nayas entiendkarakti walja cosanakwa Bibliatxa. Pero nayaxa creeta, kunasta creekta. Jan entiendo uks creeraktwa. San Juan 1 kamsisa. Qalltanxa, en el principio era el Verbo, el Verbo era con Dios, ukham sarakiwa. Verboxa Diosarakïnwa siwa. Aka Verboxa Diosänwa. Uka qalltampachänwa ukaxa, Diosampïskänwa. Taqi kunasa Diosan luratänwa. Janiw kunas jan luratäkänti jupanxa. Ukat liyiskaksna ukaxa. Ukax palabraxa utjänwa, aka palabranwa. Jumäkaru juttamxa, jumanakax janiw katuqapktat. Khitinakatax katuqawapkän ukarxa, khitinakatax creepkixa sutiparuxa, ukanakaruw churana yuqapäpxatanapataki. Ukaw palabra principalaxa San Juananxa. Khitinakatix katuqapki, jupanakax creepki ukanakarusti. Jumanakan utjkiti Diosan chuymapa ukhamaxa jani maynis utjkiti. Kuns lurañäni jichhaxa. Jiwasax katuqañasawa uka palabra. Kunjamsa katuqsnaxa. Aunque janis saripktan, janis entiendktan ukkhaxa. Aunque janis entiendktan ukkhax, kunawsatix con fe uka aceptktan ukkhaxa. Ukkhaw manti chuymasaru. Ukatwa chuymasaruxa dominxarakiwa. Jesucristoxa Dios omnipotente satawa. Walja pensamientonakan, wali poderana, sabiduríaraki utji. Nayax jaqïtwa. Nayaxa aycha layku arknaqta. Janiw nayak alcanzkiristi, poder de Dios, janirak taqpach entiendiñ puedkarakti. Jumanakaxa creepxtati kunasti entiendipkta ukhati. Nayax saraw mä restaurante, Pastor José, kuns manq'añ munata. Jumax caldo de patat manq'añ munta. Aka Coreanxa caldo de batata uka utjaraki wali interesantewa. Jumanakati jutapkät Corear ukkhaxa, ya caldo de batata uk manq'ir jutapxam. Uka caldo de batata nayax pensarakiyätwa, uka mä caldo walja batanakata, batatana. Janiw ukhamäkänti, walja ch'akhanakanïnwa. Uka aychitani ukhamänwa. Uka, kunastixa aychankan, uka ch'anka ukhaman. Ya, chikatax apartapxiwa ch'akhampi, aychampi. Caldo de papa, janiw walja ch'uqanakarakïtat, mä juk'it ch'uqinakakïnwa, ukhit juk'at ch'uqit chura uchapxi. Pero nanakax manq'apxta uka ch'akhana aychaki uka. Uka nivel bajo kaspas ukhamänwa. Uka extranjeronakaxa, uk manq'ta ukax, waxtwa wal kusisipxi ukanakax. Jumanaka munapxtati caldo de papa, kunjamas uka caldo de papaxa. Aka ch'akhaniwa. A ver, mallt'awa. Janiw entiendkiti. Janiraki uñjkarakisa, janiraki maykuts mallkarakiti. Jupa, maynixa, jumanaka manq'apxtati, comida coreana manq'apxtati, kunak manq'as munapxtati, ya mallt'añ munta, ya comida manq'apachxa manq'añ munta. Ukham aceptapxi. Jesucristoxa janiw jiwasaxa kunti lurki uks entiendktanti, pero jiwasax solamente aceptanaxa ukhamxa, caldo de papa ukhamak manq'atsnaxa. Ukax simplew. Jumax caldo de papa manq'añ muntati, ch'uqi caldo manq'añ muntati, ch'akhaniwa, jisk'a aychitani, ukhamawa, jusk'it ch'uqin ukhamarakiw, ya, naya mallt'awa. Janipuni maykuts mallkatänati. Pero kunawsatixa mayllt'ki ukkhaxa janiw kuna ch'amäkänsa. Aunque kunjam manq'a pasasa, Jesucristox parlaspa ukkhaxa, nayax aceptawa. Jan jumanakax tratapxamti entiendintaki. Solamente aceptapxam uka palabraxa. Kunasti aceptapkta ukkhaxa, chuymanakax juntupxaniw. Mä khitinakatixa aceptapki jaqinakaxa. Nayax parlaskakiwa jumanakampi. San Juananx ukham parlixa. Kamsisa San Juananxa. Nicodemompi Jesucristompi parlaskänxa. Jesucristoxa sarakiwa Nicodemoru. Mä jaqitix janiti naskani wiltat yurkani ukkhax janiw reino de Dios uksuñjkaniti. Nicodemox taqi kun yatiqañ munanti. Kunjamsa maynitxa nasispaxa, kunjamsa wiltat misturakiristxa, ukham piensa Nicodemox. Janiw ukham lurañapäkänti. Jupax aceptañapänwa Jesucristoxa juma jistawa. No sé, janiw yat kunjamachi renasiñax, pero nayax renasiwa, kunjamas renasixa. Nayaw mallt'axa. Ukhamawa, uk entiendipxasmati jumanakaxa, pero Nicodemoxa, kunjamarak mä awkis nasispati wiltat vientre de madre mantaspa ukhata, ukhat nasispa. Nicodemoxa, Jesucristox maestro sasaw piensanxa. Sitixa Diosax janit jumampikas, janiw ukham nanak lurkasmat maravillanak sasaw sänxa. Pero Nicodemosti, aunque jupax yatiyänwa Jesucristo parlki ukxa, pero jupax janiw aceptañ purirkänti. Nayax parlaskakiwa, San Juan wali interesante uka libroxa. Nicodemo capítulo 3 ukanxa. Aunque Jesucristo explictaskän ukkhaxa, jupax posicionapatxa janiw entiendiñ purirkänti Nicodemoxa. Janiw kunas resayutkiänti, ukhamaraw tukayawayxapxi jupanakax. Kunatixa cuatroru misturakiwa, ukhan misturakiwa mujer samaritana ukaw. Mujer samaritanakax parlarakiwa Jesucristompi. Umatwa parlapxänxa. Jesucristox sarakiwa. Kawkïrisa umapxaspa akatxa, wiltat umapxarkaskakiniwa. Pero khititixa naya um churkä ukkhax, janipuni mayamps umat pharkatäkaniti. Kunatix nayaxa churkä ukkhax, ukax vida eternatakiwa sarani uka umchit churkä jupanakara ukax. Señor Jesucristompi, jiwasampi, walja diferencia utjini nivelatxa. Kunti Jesucristoxa jiskixa, jiwasax, aunque entiendeksan taqpach ukkhaxa, pero jiwasax janiw conscientektanti. Jumanakax jan malltkasa ukkhax, janiw khitis entiendiñ purirkarakiti, pero aunque janis entiendkixa, aunque kunasti malltki ukkhaxa, caldutipixa aka saboranïtänawa. Wali kusasa, wali musq'awa. Uk manq't'axa, amigonakampiw manq'axa, jutkä ukkhax. Ukaw wal despreciapxaspa uka phakalulipapxa ukax. Jesucristox sarakiwa. Khititixa akat umtan ukkhaxa, umat pharkaskakiniw, pero kuntixa naya churkä uka umxa, janipuniw mayampsa umat pharkatäkaniti. Kunasti parlktan aka umat ukkhaxa, kunastix nayaxa cuartelan kayät ukkhaxa, cuartelan kaskayätwa rancher ukana. Uka cuartelan walja entrenamientonakaw utjänxa. Maynixa aka combaten kaskänwa. Uka uraqina, enemigonakan uraqipana ukan kaskänwa. Aunque enemigos jutaskanpan ukkhaxa, nanakax lurapxtwa entrenamiento. Salto alto, uk lurapxarakta. Liderax may lurapx ukkhax, jumanakatix 100 lurapxät ukkhax 1001 niw. Waljanakawas thuqtapxa ukkhaxa, maya, paya. 999 ukhasti 1000 sapxäta. Janiw pronunciamäkiti, mayniw pronuncio. Ukat vueltatwa thuqtañarak. Silencio, 999, silencio. Mayni thuqtarakiw 1000 sasa arnaqtaraki. Ukaw q'ala jiwasat mistuwa. Mä litrompi qawqha umapxta, umapxta, vueltat umaskaktanwa, 10 botella. Ukatxa entrenamiento katuqañatakixa. Walja uma utji, ukat jaya kuntawapxarakta, ukharu termorus uchantawapxara. Porque wali jump'ipxta, q'ala sal ukaw q'al apsupxi. Ukatwa sayu aykuñäma. Uka entrenamiento katuqapxaraktxa. Mä uraxa entrenamiento katuqayät ukhaxa nayax desmayaswayta. Sart ukhax cuerpoxa janiw sartimpikänta. Chuymaxa wali debilarakïnwa. Ukhatwa wali dificultad utjkänxa chuymaxata. 22 años niyätwa uka maranakaxa. Kimsüru, pusiru ukhat iskän, ukhat walikïxarakiyätwa. 50 años nixarakiyätwa ukatxa, chuymaxax wal empeoraswayxa. Ukat walja dificultadnakaw utjkänxa. Janiw taqpach kuntapkiraspat jumanakaruxa. Aka poder de Dios, ukatwa wal qullaswayxa chuymaxaxa. Kunapxtaxa 50 años nikayät ukhaw chuymaxax wali debilidänwa. Ukhawa nayax encargawayta aka chuymaxa Diosaru. Ukhaxa 50 años niyätwa. Jichhakamaxa 30 años pasawaxaraki. 30 años pasxi ukat nayax chuymaxax wali kusaskiwa. Diosax situw nayaruxa. Janiw nay entiendkti, sino que kunapxti urraskayätxa chuymaxat qullasinxa. Janiw nayaxa chuymaxat experiencias utjkänta. Pero con la fe de Jesucristo ukwa creewayta. Nayax janiw creekti, kunti entiendki, sino kunas uñuntki ukatsa. Sino que Señor Jesucristowa nayar luritu. Jesucristox sarakiwa. Kunjamsa wiltat nasispax sarakiwa Nicodemox. Wiltat mantantarakiriti, uka absurdowa. Ukat q'al jaqti, janiw entiendisip puerkarakiti. Uka warmi mujer samaritanaxa janiw ukham parlkarakiti. Khititixa aka uma umkani uka umat pharkaskakiniwa, pero khititixa yaqha umat umkani uka janipini mayamps umat pharkatäkaniti. Jiwasax yatanwa, kunapsatix uma, maynixa uma umki uka, janiw eternamente umat pharkaskiti. Mä umach utjkitixa, akan utjkit jan umat pharkanitixa, janiw utjkiti. Pero mujer samaritanax doblt'asiwa chuymapsa ukatwa, ukax jupax ukaniwa. Señor, kawkhansa akan utji uka umaxa, jan nayar bromeastati. Aka warminaxa ukhas parlarakispan uka tawaqar. Uka tawaqa janiw ukham parlkiti. Nayar aka um churita janiw mayamps umat pharkanitäkiti, ukat ukaru jutarakta um thaqiru jutxa. Ukaw wali diferenciaxa. Ukaw wali gran diferencia. San Juan capítulo 5-nxa. Aka kimsanxa, Nicodemox sarakiwa. Jupax yatiwa, Jesucristox purini Dios, reino de los cielos, uka. Pero jupax rechazasiwa uka palabra. Jesucristox jiwasar sistu. Janiw jupax jiskiti, kunanak luram sasin Jesucristox. Jupax tiernanatalapar saraki ukat janiw aceptapkänti. Khitinakatixa aceptapki jupanakax creepxi Diosaruxa, ukanakax aceptañ ukchakixaspa aka palabraxa. Janiw consentiñapäkiti aka palabra de Diosaxa, ukax verdadawa. Mayni janiw taqpach entiendiña purirkaniti. Solamente aceptañakiw por la fe ukham. Ukatwa Jesusaxa, jupax Diosarakiwa. Jupa sapakiwa. Uka San Juan 5 mantkän ukaxa, enfermo de 38 años ukaw utjaskaraki. Ukax winktaskawa uka estanquena. Kunatixa ángelax uka umanak q'al chhaqtayki ukaxa, khititixa mayni jalantki uka, ukax q'ala curatänwa. Walja, walja ustanakawa suyaskänxa, uka enfermo de 38 añosxa. Janiw jak'ankiti, estanque jak'ankiti. Jayankaskänwa estanquetsa. Aunque ajitkan um ukhasa, aunque pataleaskaspa ukhasa, sañän ukhasa. Aunque jupax sulijan puedirakta, ukham piensaraki. Jupanakax sarapxarakiwa. Aka enfermo 38 ukaxa. Uka estanquetsa jayankänwa. Ukat jikisipxiwa Jesucristompi. Jumax sanuñ muntati. Señor. Nayax sarktxa janiw khitis utjkituti, khitisa umar apantir utjkituti. Aka, uka enfermo 38 años chuymapanxa. Mä suma qhana chuyma uchäna. Aunque umas ajitaskänxa, jupax mantañ munänwa. Pero janiw cuerpop unuqtayañ purirkänta. Aunque pataleaskän ukhasa, aunque unuqinsa, yaqha jaqiw mantänxa. Ukatwa tratasi akax. Jesucristox sänwa. Jumax sarta, mä toma tu lecho y anda sänwa. Ukawa caldo de pataxa, o caldo de papaxa. Janiw maykut sartkiti. Aka pastor Chuy, janiw maykut manq'it. Taqikun mallta akaxa, pastorax. Ukhamänwa. Janixay uñtkayätatixa. Jumax jan yatisinxay maytaxa. Amigomamp parlasin ukkhaxa, say ukhamati ukhamawa. Entonces manq'ta llañt'añäni, janiw maykuts mallkänti. Ukhamawa. Jesucristox siwa, levántate, toma tu lecho y anda. Nayax janiw maykuts ni yankäyät sartañtaki. Pero Jesucristoxa, situxa, ya, entonces ya, yant'axaya. Ukawa aceptañaxa, aka manera positiva satax. Janiw uñtkänti caldo de pata ukax. Pero uka mayiwa kunawti malltki ukkhaxa, walisi, ukhamati. Uka caldo de papax walikusasa. Ukat yaqha amigomp sarxäta. Manq'asiniwa caldo de papa. Ukaxa ch'ajanakaniwa, uka aychan wali musq'awa. Jisk'a papitaniwa. Wali musq'awa. Cha. Uka apetito coreano ukanxa, saniñäni. Ukatwa manq'anti caldo de papa. Jesucristox siwa, levántate, toma tu lecho y anda, sasiwa. Janiw entiendkarakiti. Janirakiw sartañ purkarakiti. Pero uka enfermox sarakiwa. Ya. Sartawayiwa uka enfermox. Janiw naya sartañ purirkiristi siwa. Nayax yantwa waljkuti ukat janiw purirkti siwa. Pero juma palabramaru apoyasixa ukatwa apoyt'asway, ukatwa saraway. Ukawa vida de fe, ukwa yatichistu San Juan. Janiw jiwasax aceptanti entiendktan ukkhaxa. Nicodemosti. Janiw ukham parlkiti, Señor. Nayax janiw yatkti kunjamas renaceñax. Nayax renaceñ muntwa. Kun lurirista ukham. Pero jupaxa janiw aceptkiti. Jesucristox facilaki explict'askänxa. Moisesaxa desiertona, uka katariru jaqtaway desiertona. Ukarakiw Diosan wawapas jaqtataraki, ukham waytatarakïniwa. Khitinakataxa creepki vida eternanïpxaniwa. Ukan Números 21 ukan misturaki. Uka caminon, uka thakinakanxa kijasipxarkiniwa Diosataki. Diosaxa khitiwa uka serpiente ardientenakwa. Kunatixa serpiente ardientenaka walja jach'a calaminarukiw thuqti. Ukatwa jaqinakaxa pica, uka serpiente ardiente ukaw achutatanxa. Ukatwa Diosax sarakiwa: Ay, aka serpiente chhaqañaptixa. Jan ukasax Diosax janiw uka chhaqayti, solamente mayniru aptayi. Khititixa uñtki ukaruxa, ukti uñapkan ukkhaxa, janiw intintkta jiwasax. Aunque achutatatanwa serpiente venenosampi, pero solamente uñt'añapaw uka serpiente de bronceru, ukatwa jaki. Aka ya pastor Yosem naya parlkta ukkhaxa, uka habla, parlapkta uka pastor Yosem ukaxa. Janiw jiwasax kunsa intintiñ puyktanti. Aunque caldo de papapansa, pero ukax akaxa confiatawa. Nayax aceptañapakiw uka palabraxa. Aceptañaxakiw aka palabrapxa. Intintipxawa, ukatwa creepxarakta. Jiwasax janiw mä cosa jani experimentawayktanti. Experimentañasawa. Experienciantanwa. Jan experimentan ukaxa. Kunastixa, janiw intintan mä jaqisti. Kunastixa, awat apnaq ukkhaxa yatiqapxiwa. Ukhamaw mayni jan sum yatisina, aceptañapaw aka palabra de Jesucristo. Nicodemo, pero janiw aceptkiti. Aka Moisesax sarakiwa. Kunjamati serpiente de broncex aptatäkixa, ukham jaqtañapa. Uka serpientex luratänwa bronceta. Serpiente de bronce satän kunata. Taqpach metalanakawa Biblian significandiwa. Oroxa gloria de Dios sata ukaru referenciaki. Aka qullqisti, uka cambio de redención ukatakirakiwa. Qalaxa referenciawa leytaki. Broncesti juiciorurakiwa referencia. Diosaxa juicio aptki ukkhaxa broncempiwa parli. Moisesaxa broncempiwa, serpiente de bronce ukhaqti ukhamañapawa, siw. Desiertonwa serpiente de bronce ukxa aptixa. Khitinakatix jupan creepki vida eternapxaniwa. Kunjamsa maynix jan uñjasinxa vida eternapxanxa. Kunapsa Moisesax apti, Jesucristoxa aptatarakiwa ukhama, uka figura uñjaraktanwa. Aka Señor Jesucristosti kunatsa crucificataxa. Kurusana jiwasan juchanakas laykuwa crucificata. Jiwasawa castigo katuqañayät, pero ukwa jupax katuqawayi. Números 21-nxa. Uka serpiente de broncexa, aka kurusana Jesucristotwa, ukatwa parla. Nayaxa serpiente ardientewa achutatitu, nayaxa ukatwa jiwañawa tukitu. Aka juchanakawa wal tormentitwa, ukatwa wal sufriraktxa. Diosax sarakiwa, aka serpiente de bronceru mä lawar ukkharu. Ay, kunjamsa, jiwasaxa serpiente ardientewa. Kunjamsa ukar uñtañäni, uka absurdowa, pero kunasti uñjtanxa Bibliar ukkhaxa. Khitinakatixa achutatäkan serpiente ardiente uka, khititix uñjapki uka serpiente bronce ukkharuxa jakapxänwa. Ukax referenciarakiwa Jesucristotaki. Jesucristowa jiwasan juchanakas laykuwa juzgata. Jesucristoxa uchasiwa corona de espina. Ukat wali heridarakiniwa. Ukat wila wartatarakiniwa. Ukatwa jupawa jiwas layku jiwawayi. Jesucristowa castigo katuqawayi. Jiwasan pecadopax q'ala suma jarsutawa, ukaru referenciax. Juchanakasax q'ala qhispiyatawa. Uka juiciosti, Janiti uka juchanakat layku, janiwa yaqha juiciox utjxiti, uka wali increíblewa. Nayaxa uka verdadaruwa creewayta. Aka Romanos 3:23 anx sarakiwa. Por cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Dios, sarakiwa. Uka 24-nxa kunawsati liytktan ukhanxa. Siendo justificado gratuitamente mediante la gracia de redención, quien es en Jesucristo. Jesucristowa redimiwayistu. Kunjamata. Jupawa juicio katuqawayi kunastix jiwas layku. Jesucristoxa crucificatänwa. Ukawa katuqawayi jiwasana layku. Juchanak lurarakta aka. Uka juicio de pecado tukuyasawayiwa, kurusana tukuyasaway. Kunawsati mayni uñki kurusar ukkhaxa. Juicioxa, kurusan nayan juchanakaxa q'ala qhispiyatawa, ukan tukuway juicioxa, sasawa, sixa. Ukatwa juchanakaxa q'ala qhispiyatawa, siwa. Kunawsati maynixa fe ukanïkixa. Kunats Jesucristox wil wartawayixa. Q'ala rasparatanwa, kurusana liq'intatanwa. Kuntixa naya katuqañäkata ukwa katuqawayi Jesucristoxa. Juicioxa q'ala tukutawa. Nayan juchanakasa q'ala qhispiyata, q'ala q'umatwa, aleluya, amén. Jichhürunakaxa, wali jaqinakawa, aunque iglesiaru sarapxixa, jupanakas sapxarakiwa, kurusana jiwxi, kurusana Jesucristo, pero jupanakas sasipkakiwa juchararät sasapxa. Kuna relación utjaspa ukampixa. Aunque kurusan jiwaski, janiw sum jaruwayti, kuna relación utjaspax. Janiwa. Kunasti Jesucristo crucificatän ukkhax. Janiw jupan juchapat crucificätakit. Kuntix naya katuqañaxa castigo, ukatwa katuqawayi, ukatwa jiwawaraki. Kunasti sarkän juchanaka layku ukkhaxa, taqi juicio juchanaka layku q'ala tukutawa, taqpach juiciowa tukuta. Jichhürutxa uñtanwa aka serpiente de bronce mä lawanxa, ukax sufrisiwa juicio. Kunastixa mayni juchanak lurki ukata, ukharwa q'ala juicionak katuqawapxi. Juchanakaxa q'ala tukuyatawa. Serpiente ardientexa janiw kamachxataspas. Aunque picaskitusa, pero tukxasxiwa uka juicioxa. Aunque lunthataskirista, k'arisiskirista, aunque walja maldadanak lurkit ukkhaxa. Kunatixa juicior katuqir sarkta ukkhaxa, taqpachaw registratänxa ukanxa. Ay, aka pecadox wali waljawa, jiwañaxayätwa. Kunatix uñjtan ukax taqpach naya lurkayät ukax Jesucristo tukuway. Janiw mä pisksa jaytawaykit. Taqpachatwa Jesucristoxa katuqawayi castigo. Ukarux q'ala tukuytawa. Ukatwa wali maravillapxätwa jiwasaxa. Señor Jesucristosti q'al perdonaway taqpach juchanakasa. Jichhasti jan perdonasta juchanakasa ukkhaxa. Janiw crucificäti, nayax realistu aka campaña Diego ukana. Uka responsable de religión ukaxa, uka periodiconxa. Nayar mä entrevista mayitu, pastor, nayarmpi mä rati tiempo churayta. Uka sermón partla ukax yaqha kasta, kuna puntonsaxa distintoxa yaqha iglesianakampixa. Kunjams mä palabrampiki explicart'isma jumax. Mäkit, por favor, resumispa uka, juma sartat iglesiaru. Janiw naya sarkt iglesiaru. Kunat jan sarktaxa. Sarama. Ukat saraktwa. Por si acaso, Juma ist'ati Jesucristo jiw ukxa, asay naya uk uñtwa. Kunat siwixa? Jesucristo jiwiwa juchanakas layku. Sa chiqapiniw jumax razonanïtaw periodista. Kawkïris diferenciaxa yaqha iglesianakampixa? Aunque Jesucristoxa jiwaski cruzanxa juchanakas layku, pero jaqinakax sapxiwa, jucharat, jucharat sapxiwa. Ukham walja iglesianakaw ukham utji. Nayax janiw ukham jiskti. Aunque walja juchanaks lurktan ukkhaxa, Jesucristowa cruzan jiwawayi juchanakas layku, ukatwa q'ala q'umätanwa, blanca nieve ukhamätan. Wali orgullosjamätanwa, wali soberbiojamarakïtanwa, wali sobrepas, ukhamaw pastanxa. Pero segurowa juchanakasaxa q'ala jarsutawa, perfectamente ukham jarsutawa. Jupax mayamp jisktituwa. Chiqapinit yaqha iglesianakax jucharat sapxixa. Juma sarañ muntati ukaru? Juma sarañ muntati? Jupanaka entonces kunarus creepxixa? Jesucristoxa crucificatawa jiwasanaka juchanakas layku. Kunatsa jupanakax jucharat sapxixa? Pastoranakax jucharat sapxarakiwa, ancianonakax sapxarakiwa jucharat sasina. Kawkhan sentidos utjixa ukanxa? Jaqi pensamiento jaqtapxañapawa. Romanos 4:25 sarakiwa. El cual khititaka entregatawa jiwasanakan transgresionataka, ukatxa resucitarakiwa jiwasaru justificañtaki, ukhamaw jaktixa vueltata. Jiwasa justos satana. Ukax satawa, janiw juchanakanïkta satawa. Cruzana jiwawayi jiwas layku, q'ala jarsuwayistu, q'ala castigonaksa katuqawayrakiwa juchanakas layku. Ukatwa jiwasar sistu justo sasa. Jaqinakax sapxiw, jucharat sapxiw. Inamayawa jupanakatakix cruzaxa. Kunat. Biblia janiw ukhamskiti. Jaqinakax sapxiw, jucharatanwa porque juchanak lurtana. Janiw juchaksa lurkarakiti. Pero juchax q'ala jarsuwayi Jesucristoxa. Khitinakatixa creepki ukanxa. Khitinakixa cruzan jiwawax q'ala perdonataw sapxa, kunatix jiwasa creektan ukaxa. Jiwasax creektanwa taqi kunwa q'al limpiowayi. Pero jiwasatix sistan jucharat sasa, Jesucristo jani kuns jarsuwaykaspat ukham piensapxa. Wali sencillokiwa. Diosampi jiwasampix yaqha pensamientonïptanwa. Jumanakax janiw sarapktati yaqha vidatxa. Diosax churistuwa mä yuqapa. Jesucristoxa cruzan jiwawayi, jiwasan layku, ukat q'ala qhispiyataw juchanakaslax. Ukatwa cruzan jiwawayraki, aunque jiwawayki cruzanxa, pero jumanakaxa jucharat sasasktan. Khitisa jiwañapaxa, janiw entiendipkti suma. Jesucristowa jiwawayi cruzana, ukatsti taqi juchanakaswa qhal qhispiyawayta. Jeremías 31:34 sarakiwa. Nayax q'al perdonäma juchanakamxa. Janipiniwa mayampsa amtasxäti juchanakamatxa siwa. Aka tawaqusti Clara sataxa, jupax walja juchanakwa ganawayi, lurawayi, tatapata. Pero tatapax wal munana phuchhaparu. Ukax saranwa aeropuertoru wali kusita, papá, papá, sasa, qhumantañ munana tataparu. Pero kunastix juchanïkän ukatxa, ukax imantasiwayi uka tawaquxa, imantasiwayi uka tawaquxa, jupa juchanak lurawayiwa. Pero tatapasti wal munana yuq phuchhaparu, uka ya wali perdonañ muñan juchanakam. Pero jupax sarxan utapar ukaxa. Tatapan ikiskan, tatapax mistuwaxan trabajir ukhakama. Tatapawaxa walman parlañ munan phuchhapampi. Pero ukuru jawsawayiwa, ay, janiw jakañ ikiñs purkant. Kunastix alwa willjtat jalantawayi, papá, perdonitaya. Tatapax wal muni Clararuxa. Janiw kuns kamsañ munkiti juchanakapat, solamente parlañak muni. Ay, papá, disculpitay, ukax yasta. Jiwasax juchanak luraraktan, erroranaks luraraktan. Sum yati, Diosas sumrak yatixa. Ukatwa khithanwayi Jesucristoru, ukaw jiwawayi. Q'ala janq'upin jaytawayistu. Walja jaqinakaw pensamientonakapampi engañatapxi diablota. Ukat jupanakax sapxakiwa jucharät sasina. Jiwas wal upunistanwa, kurusatsa q'al upunistan. Aka mujer samaritanasti sarakiwa. Aunque khititixa akat umkan ukax umat pharjarakitara, pero khititixa nayan umat pharjanitxa, janiw mayan utjaniti. Aceptawaki uka palabra, enfermo 38 este, jupax yatinwa janiw sartañ purirkänti ukax. Aunque intentaskan janiw logrkänti, pero Jesucristo este, levántate, toma tu lecho y anda sarakiwa. Jesucristo este, ukax Diosawa. Jupatix saram sitanixa, uka palabrax correctowa, nayax sartawa. Ukawa, ukhamaw nayanxa. Jupax sarakiwa. Janipiniw mayamps amtasxäti juchanakamatxa siwa. Diosax q'ala juchanakam qhispiyawi. Janipiniw mayamps amtasxit siwa. Janiw Diosax k'ariskiti. Kunata. Diosatix amtaspax juchanaka juchasatxa. Ay, wali vergüenza siristwa. Ay, nayax escapxiristwa, como Clarjamaw escapxiristxa. Nayax janipini mayamps amtaskät juchanakamat. Ukwa aceptawayi. Janiw ukuna discutiñs utjkita. Juchanakasax q'ala qhispiyätawa. Diosax janipini mayamps amtaskit siwa. Q'ala perdonataw juchanakasax siwa. Thiyatu, ukatwa mistuwa Biblian taqi k'uchunakata. Confiañasawa Diosanru. Janiw pensamientonakasaruxa. Ukatsti. Ukatxa aceptanwa Diosata. Aka pensamientomampi, juman pensamiento distintowa. Naya mayku, maysatxa. Diosax munistuwa. Jupaw salvadorawa. A veces, nayaxa wali remordimiento utjarakitu. Jesucristosti perdonawayiwa q'ala juchanakasa, janirakiw mayamps amtasxiti. Nayax ukhamaku, sencillotaku creewayta. Ay, Señor, perdonawaytaw, janiw mayamps utjxiti. Increíble ukax, nayax uka creewaytxa. Ukatwa nayan chuymar manqhixa, mantantaniwaya Diosan chuymapa. Ukatwa mayakixapxta Diosampi. Ukatwa Diosaw guiaskitän jichhakama. Nayax janiw kuns imagen querersatwa, wali maravillosopiniwa kunti lurkta akhakamasa. Tatapax munanwa aka Clararu q'al perdonawayi. Pero jupakiwa chuymapax jist'antatänxa. Mä palabra churaway. Jaya maraw perdonaxtäna. Janiw jumanakax jucharapxta sapxamti. Kurusanwa q'ala pagatawa. Jan confiapxamti pensamientonakamaru. Diosan palabraparu creapxama. Diosax janiw mayamps amtasxit juchanakasayku. Q'al janq'upin jaytawaxistu. Aunque pensamientonakat jumanakax amtasipxtaw juchanakamata. Juchanakasawa q'ala janq'uwa. Uk ya mallt'apxam jumanakaxa. Uka katuqapxam uka palabra siskixa perdonawayxta sasa. Jumanakax brillapxätawa, kusist'apxätawa, Espíritu Santox manta trabajarakiniw jumanakanxa. Kunata. Kunatsa jan katuqañ munapxtax diablo impide. Kuna kawkïripansa pecadopax Taqikunawa perdonataxa cruzana. Q'al tukuyawayi. Aka señorita Clarasti. Ukax wali kusisitänwa tatapampi. Naya kunasti sarkta ukkhaxa. Esto, jupax casarasiniwa noviopampi siw. Uma vida benditawa. Jupaxa confiaskiwa, jakaski Diosampi. Diosax janit salvkistaspa, jaqin munasiñapampixa. Diosaxa wali, wali munasiñaw utji, janiw khitis imaginakaspati. Jan kuns entiendeñan yatiqat yanapxamti, solamente creepxam jumanakax. Janiw sartañ puerkti, pero Jesucristotix situx sartam sax sartawa. Nayax janiw jarsuñ puerkti, pero Jesucristotixa jarsuway siskitux, jumanaka creepxakim. Jesucristox siwa, janiw amtaskt siw, jumanaka creepxakim ukaru. Kunatix jumanaka creepktawxa. Kunatix jumanaka katuqapxam uka palabra. Nayax janiw yaqha kus yatkarakti. Taqiniwa cometepxta juchanaka. Por cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Dios, siwa. Pero 24sti, siendo justificados, uka gratuitapiniwa, uka q'al qhispiyawayistu juchanakas. Uka inakipiniwa, gracias en el Señor, ukampiw justificado tän jiwasax. Pastor Yose, Jesucristox sistamwa jumax justotawa. Señores, jumanakax justopxtaw sapxtam, jumanakax creepxam ukaru. Jumanakax jucharapxta, enemigopxätaw Diosampisa. Jumanakax creepxama. Nayax juchanak walj lurarakta. Jesucristox siwa justotaw sasa. Ukawa creeña Jesucristoru. Jumanakax liberatapxätawa juchanakamatsa. Janinakaw jumanakax qullapxätanti, aunque jumanakas orapxätata vigiliarakansa. Uka, aunque pensamientonakamatsa justop, pero Diosax sapxtawa justopta. Jumanakax janq'upxtaw siwa. Jesucristo janq'ut, sum wali janq'utwa, aunque juchanisksa, q'alwa jarsuwayxitu. Solamente creepxam jumanakaxa, jumanaka creepxam ukaru. Por favor, jan descansapxapti. Aunque kuna pensamientonaksa utjapxtam jumanakanxa. Jumanaka creepxam aka verdadaru. Diosax wali maravillosawa. Jumanakax conectasipxama Diosan chuymapampi. Ukatwa jumanakar guiapxarakïtama. Aka Espíritu Santoxa trabajarakiniwa jumanakan chuymamanqana. Nayraxa jiwasax guiataytanwa aka espíritu malignompi. Uka fornicario, lujurioso, uka mä vida corrupta ukhamarakiw utjänxa. Uka Espíritu Santotixa purinki jiwasanakar chuymar ukaxa. Jiwasati aceptan uka palabraxa. Jumanakax recibipxam, katuqapxam uka Espíritu de Jesús. Jumanakax ya está cambiapxapiniwa. Jan jumanaka pensamientompi jakapxamti. Jesucriston chuymapampi jakapxam. Jesucriston chuymapampi, jiwasan chuymapampi distintowa. Jumanakax aceptapxama aka pensamientona Jesucriston. Nayax janiw sartañ puerkti. Pero Jesucristotix saram situxa, nayax sartwa. Nayax jucharratwa. Pero Jesucristotix situxa justo sataxa, nayax justotwa. Nayaw equivocasirit, pero Jesucristox janiw equivocasiriti. Nayax wali jucharratwa piensat. Pero Jesucristo situx janiw amtasxit mayampsa. Ya, janiw amtasxit mayampsa, ukaspaw. Jan pensamientonakamar confiapxamti. Creepxama Diosan palabraparu. Ukat jumanakasti Jesucristona chuymapampiwa jakapxäta. Maranxa, mara jutkan ukkhaxa, nayaxa 60 añowa creextxa Jesusana. Wasurjamakinwa, pero 60 añowa pasawayxaraki, janq'u piqinixtwa, janq'u ñikutanixtwa. Nayax sarkta ukkhaxa jilïr jaqinakampakïktwa. 1962. Nayraqatwa intentawayta, ukkhaw primera vez intentawaytxa nayaxa, Bibliata intentawayta, juchanakax qhispiyatänwa. Bibliax situxa, juchanakamawa q'ala qhispiyata, janipuniw mayamps amtasxät siwa. Bibliax situxa q'ala jarsutawa, siwa, ukhamax, ukham jarsutawa. Hebreos 10:14 sarakiwa. Mä ofrendata santificatawa wiñayat wiñaykama siwa. Janiwa solamente santifica. Wiñayat wiñaykamawa perfeccionat siwa. Ukatwa aka palabrata nayaxa perfectotwa wiñayat wiñayapkam ukwal Diosax lurawayi. Amados, jumanaka jaqtapxam pensamientonakama. Jumanaka janit creeñ munapxta aka palabra, jumanaka mallt'apxam, mallt'apxam. Aunque qalltanpachxa, aunque janis concuerdkixa, jumanakax manq'añ munapxta, janiraki ukarukisa, wali jach'akanakaw quedasiskaraki. Ukat wali marikusasi. Janiw naya acepte kun que encajew pensamientomp ukax. Nayax pensayätwa jucharät sasa, pero juchanakasax q'ala qhispiyatawa, ukatwa nayar situ justo. Nayax jaytawayta pensamientoxa, uka palabra de Jesucristo, ukwa creewayta. Ukawa creeña Jesucristoru. Jichhüruxa taqpachani. Jaytapxam taqpach pensamientonakama. Kunawsatixa serpiente bronce aptki uka desiertonxa. Ukawa q'ala juicionaka maldición, ukaw katuqawayi. Ukatwa juchanakasaxa qhispiyatawa. Jumanaka cruza, Jesucriston cruzap uñtapxam. Ukhama sapxama, uka creepxam. Espíritu Santoxa trabajaniw jumanakana. Uka wali maravillosowa cambiapxan jumanakar. Gracias. Urañani. Dios Padre Santo, yuspagarapxsmawa jumaru. Diosax khithanistuwa yuqaparu. Taqpach juchanakasa q'al jarsuwayistu. Wali maravilloso ukaxa, Nicodemosti. Aunque Jesucristo maestro, pero jupax janiw creeñ puedkänti Jesucristoru. Wali caprichontanwa. Pero enfermo 38 años, no, la mujer samaritanasti, aunque jupanakax janiw entiendich puedkänti, ya janiw entiendich puedkänti, pero solamente creekïnwa. Diosax juma janiw k'arisktati, ukatwa creewayi. Ukat wali maravilloso cambiawayi. Jiwasax janiw pensamiento aka palabra de Dios. Jiwasax q'al jaytawañan pensamientonaka. Solamente aceptakiñani palabra, ukatxa bendicionaniwa. Uka gracia, uka puriñapa taqpach aka mundo personal, taqpachanara. Janiw jichhüraxtanti, ukar creepxam. Juchanakasax q'ala qhispiyataw siwa, q'ala perdonatawa. Q'ala juchanakamp jarsutatanwa, blanca como la nieve. Uka resplandeciente, ukham jakañäni Jesucristokama. Muchas gracias. Oramos en Jesucristo. Amén. Amén. Muchas gracias.